desa sarik badakean sapata kaji basalisia ba aku suruh batinggalkan tolong sampaikan Orang Sariak jo Sungai Pua banyak merantau ke Betawi sakit elai ke Manyasa kotak dimului dalam hati desa luang tolong dia menyampaikan Bataga jo sawah rokan ketiga jo padang kudo rata jo ala dihilangkan dan dipati mangasan juwo tolong sampaikan Gunung Merapi jo Singgalang banyak nagari di lerengnya lalu ke batin de manimbang namun hati tak singgung jua tolong sampaikan tolong sampaikan Korun tua Gunung Merapi tak timbun para orang kampung biar hilang badan di nagari asajan hati acok tak singgung tolong sampaikan Sungai Pua jo Kubang Putih jo desa sarik badakean sapata kaji basalisia ba aku suruh batinggalkan tolong sampaikan Orang Sariak jo Sungai Pua banyak merantau ke Betawi sakit elai ke Manyasa kotak dimului dalam hati desa luang tolong dia menyampaikan Bataga aja sawah rokan ketiga je padang kudo rata aja ala dihilangkan dan dipati mangasan juwo tolong sampaikan Gunung Merapi jo Singgalang banyak nagari di lerengnya lalu ke batin de manimbang namun hati tak singgung jua desa luang tolong dia menyampaikan Aku runtua Gunung Merapi
tak timbun para orang kampung, biar hilang badan di nagari. Asa jan hati acok tak singgung, tolong sampaikan